Ta asina ku den último Komishon Sentral frakshonnan a tuma e desishon pa kontinuá ku un desishon ku tabatin na 2019, señor presidente, ku den wowo di frakshon di PPA ta uno inkonstitushonal. Den esaki mi ta referí na e echo ku kier prohibí den e kaso aki un persona ku ta bou ku ta un sospechoso den e kaso aki pa biaha pa eksterior. Señor presidente, nos staatsregeling ta hopi duidelijk, señor presidente. Staatsregeling ta bisa ken por bira parlamentario. Nos staatsregeling no ta trese un diferensia entre parlamentario ku otro parlamentario. Te kon leu ku mi sa, señor presidente, ningun statenlid ta riba otro statenlid den e kaso aki pa limitá trabounan di un parlamentario. Señor presidente, pa ehersé loke staatsregeling ta duna bo komo derecho pa hasi bo trabou. I den e kuadro dje esaki, señor presidente, manera mi a bisa, den nos wowo esaki ta algu ku ta inkonstitushonal. Manera mi a bisa, staatsregeling ta bisa ku pueblo ta skohe bo, e votadó ta skohe su representante di pueblo, señor presidente. I den momento ku un parlamentario ta purba limitá e vos di e pueblo ei, señor presidente, sin tin un base legal den esaki, señor presidente, e voorstel van orde ta, segun mi, si nos niun no tin problema pa kita e duda aki for di riba mesa, ku por manda e vraagstuk aki na Raad van Advies, señor presidente, pa nos por haya un konseho for di Raad van Advies ariba e desishon aki di Komishon Sentral. Danki, señor presidente. Señor Oduber, masha danki pa bo voorstel van orde. Mi lo invita bo pa hasi e peticion aki schriftelijk, anto pa nos por tuma un decision riba dje, pasobra e decisionnan cu nos ta tuma ta decisionnan cu ta wordo tuma den totalidad, dus no un miembro so ta pidi pa algo, anto automaticamente esaki ta tuma lugar. Mescos cu nos ta tuma e decision riba si ta biaha of no ta biaha, mi tin cu ponele bek na consideracion di Parlamento y como totalidad nos lo tuma un decision riba e peticion aki. Señor Oduber. Señor Presidente, ta esei ta e motibu pakiko mi ta trese den un reunion públiko, señor Presidente, paso un komishon sentral no ta de Staten, un reunion públiko sí ta enserá tur Staten, tur Statenlid, i mi ke sa frakshon di avp ku frakshon di Futuro a inisiá e modem aki na momento ku e amienda den reunion públiko a wòrdu palabrá entre frakshonnan ku ta mand'el pa Raad van Advies. Dus mi no ta comprende dikon awor mester bai schriftelijk si dos siman pasá mesun fraccion di avp a pidi y fraccion di Futuro a pidi pa e amienda staande vergadering wordo manda Raad van Advies. Mi ta kere señor Presidente esaki ta no ta cuestion di nos ta bai discuti riba dje, ta un cuestion di gewoon wak si nos ta bezig segun nos staatsregeling ta cumpli cune, señor Presidente. Y atrobe no tin nada nobo ta wordo pidi. Dos siman pasá fraccion di avp, fraccion Di futuro, staande vergadering sin manda un karta pa pidi pa e amienda wòrdu mandá Raad van Advies a tuma desishon puntrando den sala i awor ki tur hende ta den sala tur kuater frakshon ke men por tuma un desishon si nos ta mand'é Raad van Advies si òf nò, señor presidente. Danki.